Nej khawb khuam nco nco li, thaum twg nej hais qhov twg tsis tau no ces kuv mam nqa kuv daim video tuaj tso rau nej saib. Ua li koj tseem cog mus tod hab? Koj tseem cog mus tod hab? Tim thiab. Tus no tuaj luaj lub roob tim no no na. Luaj los tau lub tim no mas luaj yeej tsis muaj plaub. Qhov no mas tus tswv teb ho tso raws tus pas tom no na. Tab sis zaum no cov khawb mas nws khawb rau sab tom no mas ho tias yog hum hum ncaj ncaj mas ncaj lub pob ntoo no pem. Tab sis lawv ho li nqa tus qwv tuaj tso rau pub tom no ne. Mas peb cov nyob saum YouTube peb nrog tsuaj xyuas qhov no seb yuav txiav txim mus li cas ne. Ncaj ncaj ntawm lub hauv paus ntoo no mus pem tab sis tus tswv tuaj tso cov pas ces pub tom kab pas no pem lawm. Ces kuv coj peb saib no rov qab lawm nram no ces nws ncaj hauv no na. Ncaj ncaj hauv no tuaj rau ntawm lub pob ntoo dub dub no. Ncaj ncaj lub pob ntoo no ces hla hlo hauv no mus no rau pem no, pem lub pob ntoo no thiab. Ncaj hlo mus no saud. Tab sis tus tswv tom ntej ces nws tuaj mus tso pas rau tom hauv no lawm. Ces cov no nws tsis tshua kav khawb pes tsawg. Nej khawb dhau los cas nej ho muab txhuj na? Nej ntshai los? Yog li ko mas yog cov saum no tsis tshua yog li ntawd. Koj yam tsis faus mas twb khawb tau tsis faus mas. Hais tsis hais los nkawd yeej tuaj hais. Koj yog tias xuas qws koj yuav ntaus thiab. Ob tug lawv ua kiag rau yus ntag hais li. Cov pas ces lawv tsis tshem na, cov pas ces nws nyob nws li no na. Lawv khawb ces lawv tsis tshem na, tus tswv tom no ces nws tuaj tso pas rau puag tom no na. Ua cas xyoo no yog xyoo dab tsi yuav muaj tib neeg yuav mus txeeb teb thiab yuav mus tso pas ncaj ceg ua luaj li lawm. Yuav tab koj puas yuav pav txhwm xwb los koj tuaj rab riam koj tsis cuam ho tsis cuam li mas tuaj tseg lauj. Ua mas ne, neb ua ib chim kuv ntaus fais neb noj. Kuv muab kuv rab pav txhwm kav, tsis muab nyiaj neb yuav kuv rab pav txhwm. Ib leeg nqa mus ncaws ib kiag. Ua mus tom yawg mas. Peb tsis muaj plaub mus ntuag los ua los zij tej no peb lam ntaus tiag tiag tsis yog dog dig os. Peb cov no cov tsis nyiam ze plaub se lam ua nrov xib xyuj tej qhov muag no mas peb txawm ua tiag tiag. Ob tug no mas nyob tau meem txom them tshav ntuj kub tag. Npau taws them tshuav tsis tau ze xwb. Nyob zoo na, peb mus tsev na, ib ntsis kuv mam li coj peb rov qab mus saib dua thaum peb noj mov saib yuav zoo li cas na.